Wieczór Państwu, Krzysztof Lejtusz, Uniwersytet Przyrodniczy we Wrocławiu. Rzeczywiście chciałbym Państwu dzisiaj powiedzieć o projekcie, który prowadzimy na Uniwersytecie Przyrodniczym, którego nazwa to geokompozyty sorbujące wodę, innowacyjne technologie wspomagające wegetację roślin. Dodam tylko, iż projekt jest realizowany w ramach programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka i jest współfinansowany z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego. Proszę Państwa, jaka jest idea tego projektu? Otóż jest to stworzenie technicznych możliwości trwałego zatrzymania wody w glebie dostępnej dla roślin tak, aby możliwy był ich szybszy rozwój lub przetrwanie w przypadku suszy. Proszę Państwa, skąd się wzięła sama idea geokompozytów sorbujących wodę i co to jest? Najkrócej, jak umiem przedstawić, to jest na tym slajdzie geokompozyt, jest to inaczej połączenie superabsorbentu plus geosyntetyków. Superabsorbenty są to polimery, które mają taką ciekawą cechę, iż w połączeniu z wodą absorbują ją, tworząc żel. W praktyce gospodarczej są one wykorzystywane od kilkudziesięciu lat. Obecnie najpowszechniej w przemyśle materiałów higienicznych, na przykład do produkcji pieluszek dla dzieci, gdzie pełnią dokładnie tą samą funkcję, czyli przechwytują płyny, tworząc, zamieniając je w żel, dzięki czemu one nie przedostają się w inne miejsca. Natomiast, jeśli można jeszcze na sekundkę z powrotem, natomiast geosyntetyki jest to grupa produktów stosowanych głównie obecnie w budownictwie, również w rolnictwie, które służą albo do separacji dwóch różnych ośrodków, albo do wzmacniania. Połączenie tych dwóch produktów tworzy geokompozyt, my nazywamy je geokompozyty sorbujące wodę, które mają taką cechę, iż potrafią zatrzymywać wodę w glebie. Daje to bardzo istotne wyniki, ponieważ w przypadku, gdy tej wody jest mało, to roślina potrafi z tej wody zgromadzonej w geokompozycie skorzystać. Dzięki temu albo jest w stanie przetrwać okresy niedoboru lub wręcz suszy, a w przypadku, kiedy tej wody dostarczamy w optymalnych ilościach, to wtedy rośliny są w stanie rozwijać się szybciej lub bardziej w takim kierunku, jakbyśmy chcieli. Poproszę może następny slajd. Jeśli chodzi o kierunki wykorzystania geokompozytów sorbujących wodę, jest ich bardzo dużo. Najkrócej można powiedzieć tak, że znajdują one zastosowanie wszędzie tam, gdzie mamy problem z niedoborem wody lub okresowym ich brakiem, lub tam, gdzie chcielibyśmy zoptymalizować lub zwiększyć wykorzystanie tej wody, zarówno wody opadowej, jak i wody dostarczanej w postaci nawodnej. Zresztą to nie musi być sama woda, mogą to być również roztwory nawozów lub inne środki, które używamy do hodowli roślin. Jakie mogą być tego zastosowania? My akurat zaczęliśmy od zabezpieczeń przeciwerozyjnych, na przykład na wałach przeciwpowodziowych. To jest może dla Państwa, wydaje się, dość odległe zastosowanie. W praktyce jednak jest tak, iż dobrze umocnione porostem, na przykład trawiastym wały przeciwpowodziowe są znacznie bardziej odporne w okresie powodzi, wezbrań powodziowych niż takie, które są przesuszone. I to jest bardzo powszechny problem i takie geokompozyty, co my sprawdzaliśmy, już pozwalają ten problem dość mocno rozwiązać. Cała grupa zastosowań to są uprawy sadownicze, kwiaciarskie, szkółkarskie, tereny zieleni miejskiej. Tam wszędzie, gdzie mamy albo problem z dostarczeniem wody w postaci nawodnej, bo jest to zbyt drogie, lub tej wody jest zbyt mało, bo na przykład zabudowaliśmy całą przestrzeń, czy to w postaci bruku, czy innych elementów betonowych i ta woda odpływa do kanalizacji, tam geokompozyt gromadzi tą wodę, która jest dostępna i pozwala roślinom bardziej optymalnie się rozwijać. Również takie geokompozyty, co jest ostatnio dość popularne, mogą być wykorzystywane przy produkcji roślin energetycznych. Te rośliny bardzo dobrze i szybko się rozwijają, ale w kolejnych latach wzrostu. Na początku zwykle występują problemy z rozwojem właśnie ze względu na niedobory wody i substancji pokarmowych. Geokompozyty w sposób łatwy i skuteczny są w stanie tych składników dostarczać. Bardzo duże pole zastosowań widzimy na przykład w ostatnio rozwijających się w Polsce, a od lat popularnych na świecie tak zwanych konstrukcjach dachów zielonych, gdzie jednym z problemów jest właśnie niedobór wody. Już kończę, proszę następny slajd.
Tutaj pokazuję szybciutko tylko przykłady. To jest przykład rozwoju systemu korzeniowego traw na wale przeciwpowodziowym bez geokompozytu i z geokompozytem. Następny slajd proszę. To jest przykład eksperymentu, który prowadziliśmy na jednym z wrocławskich odwałowań. Ten odcinek po środku, to jest, który był zastosowany geokompozyt. Myślę, że gołym okiem widać różnicę w przyroście. Następny poproszę. A to jest jedna z upraw. W tym przypadku są to chryzantemy. Myślę, że również nie trzeba być specjalistą, żeby widzieć, jaka jest różnica. Kolejne eksperymenty, które prowadzimy na uczelni w ramach projektu, przykłady, jak rozwijają się rośliny z i bez geokompozytu. Tak jak mówiłem, my możemy go nawadniać, możemy dodawać innych środków potrzebnych do rozwoju roślin. Następny poproszę. I na koniec, proszę Państwa, czego byśmy oczekiwali? Najkrócej, jak można powiedzieć, można to ująć tak. Otóż oczekujemy takiej współpracy, która pozwoliłaby nam wprowadzić ten pomysł i tę ideę, którą od kilku lat już realizujemy na uczelni, po prostu do praktyki gospodarczej. W naszym przekonaniu jest to pomysł, który może znaleźć zastosowanie nie tylko w skali regionalnej czy krajowej, ale znacznie szerszej, ponieważ obszarów, w których mamy problemy z niedoborem lub brakiem wody, jest naprawdę bardzo dużo, także szukujemy takich rozwiązań, które pozwolą nam wprowadzić to rozwiązanie do powszechnego zastosowania. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję. Poproszę Panią architekt Agnieszkę Orłowską o przedstawienie nam